terjadi di zaman kini, nan bujang babini jando iko namonyonan kanda hati biya jando asa kayo. Di dunia banyak ragamnya, banyak susah padonan sanang kok ada pesi jando kayo bahkan sanang karajo kurang. Ikan rukun baru matanggo untuk sehari bisa mati. Asa pandai babini jando, tapi baraso babini jadi. Banyak terjadi di